Var bunda. Әлем гүзалығын бойына жиған, тойымста болың, қадірлі иман. Ассалауму алейкум. Ассалауму алейкум. Кеулі иманға, үйі миманға толы. Кеулі таса, мехір дария инсанлар. Ассалауму алейкум. Көпті көрген жасы күн, әм жасы күнді хүрмет еткен жасы кіші заманласылар. Мінекей бүгін тарихы бай, топырағы хасыл, бақытлы инсанлар мемлекеті болған. Qiyaşlı Qaraqalpaqstanımızday, jennet mekan yurtımızda ülken quwanış, ullı toy. Äwelen bar barşa respublikamızdın gülden xalqını kirip kelgen jaňa jyl bayram menen barşaňyzdy kızgın kutluqlaymız. Äim kirip kelgen jyl barşalaryňyzdyň şaňaraklaryňyzga jaňa baxt, jaňa ümit, rızkın esibe, mol däwlet, jymyslaryňyzga tasgın tabyslar alıp keletigindey xalqımız üçin bereketli jyl bolgay diýmiz. Qala berdi bugün Kuanışlı ullu sene 14-ci yanıvar Vatan Korkavuşlar Künü menen de Respublikamızın güllen azamatların kutluqlaymız. Respublikamız usunday bayramlardı bayramlarga, toylardı toylarga ulaştırıp atırgan bir paytta. Mineki bugün yel arasında abrayga iye, Şarapaddin ağamızın şanırağında ülken kuanış ullu toy. Uytkene ullu Dәулетбекті üylendirip, Елді жинап, халықты жинап, ағайын туысқанларды, құрбы-құрдасыларды жинап. Қала берсе байтақтымызда жайласқан ұсындай, пайызлы ықшамы ресторан, Караван-сарай ресторанда дәстүрхан жайып. Жақсы ниет пенен мінекей енді жаслар тойын да басылып атыр. Әне ұсындай қуанышты тойдың мейманымыз. Демек қадірлі меймандар, енді 2-3 минут уақытларымызды ажыратып, орындарымыздан тұрып, Siz benim bizde Sunday Karavansaray restoranda didarlaştıruğa sebepşi bolup atırgan baxtlı jıplı. Дәулетбек hem de Nilufar'da özlerinin en kuanışlı mağırtlerinde, ömüründe bir mertep olatığın baxt toyunda bärişelerimiz, orlarımızdan turup, jas şubaylarımızda toyxanamızga mirat. Жасларымызға енді бір шырайлы қол шапалақларды қағып қоямыз ағайындар. Рахмет, саламатлық тілейміз. Енді баршаларыңызға отыруларыңызға рұқсат береміз. Қызметте жүрген жігіттерден де ілтимас, келіп отырған қонақтарымыздың ізі таусылып отырған жоқ. Орын-орындарына жайғастырамыз. Және бір мәртебе естіп өтейін, мына кішкене балалардың ата-аналары, сіздерден ілтимас, балаларыңызды қасыларыңызға алып отырыңдар. Өйткені ортадағы безеклердің формаларын өзгертіп кетпесін. Қане кішкентайлар тез-тез маманы, папаны тауып отырып аламыз. Минет пенен кайнап өмір қазаны, тынышлықта жеген наның мазалы. Басланашак той туманның базары. Бұндай жұртқа қияш күліп қарасар, тыныш елге той тамаша жарасар. Және бір мәртебе ассалаумы алейкум тойымызға жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар. Хош келіпсілер, келген қадемлерге нұр жаусын, тойлар тойларға ұлассын. Құрметті жұрт басшымыз айтады, кішкене шаңырақтың бақыты үлкен мемлекеттің бақыты дейді. Әлем жасларымыздың көтеріп отырған шаңырағы, ырысқы несибелі, мол дәулетлі,
Республикамызда үлгі беретұғын жақсы құдіретлі шаңырақ болғай деген жақсы ниетлер менен енді осындай әжайып салтанатлы жастар тойын ашып беру үшін жастарымызды дүнияға келтірген ата-аналарын үлкен қуанышларға бөленіп отырған жасыл күндерімізді құрметпенен ортамызға мәрәт етіп өздерінің жақсы тілектерімен тойымызды ашып берулерін ілтимас етіп қаламыз. Ортамызға той иесі Шарападдин ағамыздың анасы үлкен анақанымыз бар, жаным қыз апамызды ортаға шақырамыз, келіңіз столжыға келеміз. Соның менен бірлікте Дәулетбектің анасы Зағипа апамыздың анасы Дәнихан апамызды ортаға келулерін ілтимас қыламыз. Әмде жасыл күн ағаларымыз бар, Қалжанбай ағамыз бар, Абай ағамызды, Діләрам апамызды, Қайраддин ағаларымызды ортаға шақырамыз. Әмде қуаныш иесі Дәулетбектің анасы Зағипа апамызды ортаға келулерін ілтимас қыламыз. Құда құдағайлары Нилуфардың ата анасы Өмірбай ағамызды Гүлбахар апамызды мәрәт етеміз. Әмде жасыларымыздың мұрындық апасы Шамшия мұрындық апалары. Мархамат ата аталған жасыл күндерімізді құрметпенен ортамызда қарсы алайық. Жасыл күндеріміз келіп жатыр. Қайраддин ағамыз келді. Дәнихан апамыз қайда? Дәнихан апамыз ортаға келейік. Абай ағамыз бар ма? Абай ағамыз ортаға шығамыз. Сәл қайтарып тұрады. Меймалардан әлтімасына жасыл гүлдер, ата аталған жасыл гүлдер қолдан келгенше ертеде ортамызға келейік. Өздеріңіздің уақытларыңызды өздеріңіз алмайық. Туры той өзіміздікі дегенменен уақыт Алла Тағаланікі. Соның үшін ресторанның да уақыт шекленген, ата аталған жасыл гүлдер ортаға шығады. Жаным қыз апамыз бар. Дәнихан апамыз қайда екен? Дәнихан апа, ортаға келеміз. Қалжанбай ағамыз бар. Абай ағамыз. Қайраддин ағамыз бар, Діләрам апамыз бар, иә? Дәнихан апамыздың орнына ма? Иә. Хе-хе, яхшы. Құда бар ғой, құда-құдағайлар бар. Рахмет. Қадірлі меймандар, мінекей ата аталған жасыл күндерімізде ортамызға келіп болды. Енді өздерінің жақсы тілектерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап берсе. Хаял жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Еркек көктен түскен жоқ, хаял оның анасы дейді ана халқымыз. Сол айтқандай мінекей ортамызда саулат төгіп тұрған үлкен тұлға, үлкен ана ханымыз. Ауа, мінекей жаным қыз апа, тойлар оң болсын, ұлылар қыздар бақытлы болғай. Әлейін осы екі жас, екі жақты бір жақсы қатынастыратығындай, көпір уазипасын атқарғай. Енді ана хан көзіңіздің жақсы тілегіңізбенен тойымызды ашып берсеңіз. Басқа меймандар, қол шапалақларды қағып қоямыз ағайындар. Ассаламу алейкум, құрметті жастар. Дайым міне, менің бүгін ақылық балам мінекей үйлен той беріп жатыр. Сол балаларымыз құдайым бақытлы болғай. Өздерінен өніп өсе бергей. Сол алдымызда аман болып ата аналарына, біздерге, жасыл көлдерге, жас кішілерге қызметтері бұйырып, бір үлкен елімізге қызмет еткенде азаматтар болсын. Келініміз бір ибалы, сондай ақыллы, ақыл парасатлы, мейірімді келін болып, бұл да сол екі жаққа қызметтері бұйыра бергей. Құдайым ұшылардың денлері сау болғай. Мына тойға деп келіп отырған әрбір жастарымыз сіздерге ұзақ өмір тілеймін, денсаулық тілеймін, амандық болсын. Үйленбеген жігіттеріміз құдайым үйленіп ата-аналарын қуанышқа бөлей бергей. Әм уақыт міне той үстінде той бола берсін, байрам үстінде байрамлар болып жатыр. Құдайым амандықта күліп ойнап
Şunday, mine, mana restoran hizmetkarlarına da köp köp rahmet. Hemme vaqt Karğon sarayınızın darvazası bär jaslar üçin aşıq bolsun, ulardın baxt toylary bola bersin. So bärinizge bekkem densaulyk, amanşylyk, baxt tilip so tilegim sol aman bolsun. Rahmet, kol şabalak kane anağanımızın hürmetine. Elayim ısı anamızın jasını bizlerge berge. Apa oturup durun gele, oay bunda aqılık dese, jugurup kete beredim neke. Pelege aşçı tüyünegi masal deydi. Mağnayından bir süyüp koysun. Negisi, kuanıştın en ülkeni ısı anağanımızdıkı. Özünün neke aqılığının toyunda, ısınday bir jaksı tilegim bildirip atır anamızın den sağlığı bekken bolğay. Ava, kasında bir ağa barınız. Apamızı abaylap, endi mina bugün kuanışta oturgusu da gelmeyip barıp tilegin aytıp ulun kızın kuşaklıp patiyasın berip atır anekey. Anamız aman bolsun. Keliniz endi ortağa akelip oturgızayık. Jäne de tilekleriñizdi dawam ettiremiz. Kalşanbay aga oñ bolsun toylar, jaslar baktılı bolğay, köp tilegi kabıl bolğay dedi endi jasıl ken aga. Endi bir özüñizdiñ tilegiñizdi bildirseñiz. Assalamu aleykum. Kıda kıda ağaylar, benim balam benim kelinin dostları, korbu kurdasları. Mineke bugün balam benim kelinin bakıtta oyuna jinalı vatkan ekensiz. Layın ballarım bakıtlı olsun. Özlerine uyunup ötsün. Tübü bir şakasın mın bolsun. Baratkan yoluna sürünük besin, mertebesi belent bolsun. Bakıtlı olun ballarım. Salamadıklayınız. Altın alma, dua al, dua altın yemes ve deyip tanı halkımız. Tilekler kabul bolğay ağamızdın. Yendi mineke ısı şağaraktın, ısı evlattın, toy üyesi Şarapaddin ağamızdın kudası. Ömür bayağı oğun bolsun, ullar kızlar baktlı bolğay. Özü musulmanşılıkta kız bala ata anağa Allah Tala tarafından jaratılgan amanat deydi. Sol amanatı da uaktında tapsırmağan günah hesaplanar eken. Sol aytkanda mineke Ömür bay ağamız, Gülbahar apamız amanatın iyesine tapsırıp elimizdin azamatı Өлетпек менен өмірдің тұрмыс деп аталмыш ұзын жолына қадем қойып атыр. Ләйім жолларын нұрлы болғай. Мархамат, ұл құсыларыңызға той тілекілеріңіз. Әмбеге бүгінде салам алейкім той қасына сұлушыларына мен сілер көріп тұрғанымнан жүді құрсанман. Немен күйеу алам Дәулет, қызым Нүлифардың міне бақыт тойы міне. Bizlerde osu iki yaş bir yerge jinap koyuptu mine. Hemimizde kuda kuda ağayın kılıp atar. Osu yaşlarımız baktılı olsun. Суларга өнсүн, өссүн, өбүлүш өбүлү болсун. Мен дүйнөдөгү эң амме зат тилеймин суларга. Бактылуу болсун. Бариңиздин эм шаңарыңызга ушундай жакшы күнлөргө, ул кызларыңыздын тойу чыгарган, кызларды үйлөндүргөн баланс тойлоңузда ушундай гуа болуп аммебиз бара берейик. Хамме вакыт тынчтык болсун, той болсун. Рахмет. Саламатлыгыңыз ата разы, Құда разы дейді ана халқымыз. Ағамыз жақсы тілегін білдірді. Соның менен өз кезегінде тойымызды тікелей эфирден тамашалап отырған той иесі Шарападдин ағамызды Кореядан көріп отырған шығар, иә? Ағамызға да тойлар оң болсын аға. Ұлларыңыз, қызларыңыз бақытлы болғай. Ләйім осы жаслардан қандай жақсы ниет етсеңіз, Алла Тала ниетіңізге жеткізгей. Және де Хазір аға, мына бір үлкен ана ханымыз бар, жаңа Дәне хан апамыз беді. Tane kanapa, on bolsun toylar. Marhamat, iki jasqa tilekleriñiz. Mine, hurmetli halayık, bugün bizim Zağipa menen Şarapattın balasının ülünü toyuna jinalıp otur eken, sizlerdin semiyalarıñızda amanlık, barça kelsek jaksı niyet. Mina, turmus kurup atkan balalarımızga bakıt, dәулет беремиз өзлеринен, өсіп өнсін. Соның куасы ретінде келіп отқан туған туысқалар, мына сіңілер, бәріңіздің семьяларыңызда аман болсын, амалық болсын. Барсақ жақсы ниетке барғаймыз. Әмеше жүздеріңізден күлкі кетпесін. Тойларың тойларға ұлассын дейміз. Ана ханымыз алдымызда аман болсын. Және бір мәртебе тойларың тойларға ұлассын. Рахмет. Ұсындай көпті көрген жақсы көңілдер айтады. Жақсы сөзге де, жаман сөзге де періштелер аумин дер екен. Білдірген жақсы тілекler періштелер құлағына шалынғай. Ал енді міне кім яқта абайға келін аға алдыға жақылаймыз. Оң болсын тойлар. Енді мына яқ мен құшақламай қойсын, микрофонды құшақлап тұрып екі жасқа тілек айтын аға. Ала ассаламу алейкум бәріңіз дұшпалдар, досулар ұлыма, бәріңізге сау болын достарым ұлыма. Жерлерім сау болын ұлыма. Жаным, ұлыма бақытты болғайсың. Рахмет, саламатлық тілейміз. Дауым еттірек, енді мына құда тәрептен де үлкен ана қанымыз бар. Зухра апамыз беді.
Кең саба алдыга жаклайбыз. Оң болсун, хош келипсиз. Келген кадемиңизге гүл битсин. Куда миң жылдык күйөө, жүз жылдык тилейм карым-катнаштар мәңгиге болгай. Энди бир усундай кубанычтуу күндө жылдызлары бир-бирине туура келген эки жуплукка той тилеклериңиз. Ал курметтүү меймандар, мине биздердин Дәүләт балам, күйөө баламыз, Нүлүпар кызыбыз мине бүгүн бакыт тойу болуп атыр экен. Кудайым өмүргө кадем коюп атыр, кол ушласып куанычлы тоюңузду берип, оң болгай, кутлу болсун. Өздериңизден өнүп өсүп атырсыз, Кудайым узагына кубансын. Мына жаш үлкен апамыз бар, сонун жолун берсин силерге де анаңыздын. Со узак жакта отурган мына кудамыз бар Шарапат. Кудайым оганам кутлу болгай тою. Со улунун, мына келиндин тоюн сүннөт тойлоруна Куда халесе жетип келгей. Со хамин ушундай тойлорго жеткере бергейсиз. Өздериңизден өңгейсиз, өзгейсиз, түбүңүз бир шакаңыз миң болсун. Үжүмдей саялы, жүзүмдей мейвалы бир Каргалбакстанга кала берсе, Өзбекстанга бир белгилүү шаңарак болуп жетишкейсиз. Тоюңуз тойго уласын, хамин ушундай тойлорго жеткере берсин. Рахмет, саламаттык тилейбиз. Тилектер кабыл болгай. Давам эттиребиз тилегибизди, эндиги тилегибизди жаштарыбызды дүйнөгө келтирген. Түн уйкусун төрт бөлүп, алпешлеп көсүргөн анаханыбыз бар. Кубаныч ийеси Сагип апа, келиңиз. Кудагай Гүлбахар апа, келиңиз. Эки кудагай. Мурундук апасы Шамшия апа, сиз ам келиңиз. Ал апалар тойлор оң болсун. Сиз ам келиң апа касына. Хаммабыз топарласып тилек билдирейк. Куда менен курдастай бол, кудагай менен сырластай бол дейт. Алайым бир-бириңизге сырлас кудагай болгайсылар. Алайым ушу эки жаш силерди хамиши кубантып, этеклериңизди ахлык, шаулык куулукларга толтургай илайым. Даналар айтады, жаннет аналар аяк астында деп. Жаш үлкен анаханаларыбыздын энди той тилектерин тыңлайбыз. Мен биринчи микрофонду той ийеси Загиба апабызга бермекчимин. Ал мине конаклар, баарыңыз аман эсен. Мен баламдын бакыт тоюна келип отурган экенсиз. Хаммеңизге рахмет. Менин балам менен келиним бактылуу болсун. Өбүрлү шүбүрлү болуң. Мен күйөө балам Дәүлетбек, кызым Нилүфарына бакыт тоюңузга келип аткан экенбиз. Кудайым мына тойлорун оң боло берсин. Бактылуу семья болуп жетсе бер, биздердин алдыбызда сау саламат болуң. Мине күйөө бала Дәүлетбек, кызым Нилүфар. Кудайым силерге эң бакыт силерге тилейме. Өмүрүңүз мазмунлуу һәм кызыктуу боло бергей. Дайым балдардын алдында аман болуп, сонун кызыгын көрө бериң. Ал мына бүгүнкү Шарапат менен Сагипам берип аткан тойлор оң болсун, тойлор тойлорго уласын. Мына жаштар бактылуу болгай, өзүнүн өсүмүн бир бийик шаңырак болгай. Эч өмүрдө сүрүнүпбегейсиз, даулеттүү бир мартебелүү семья болгайсыз. Бактылуу болуң. Рахмет, саламаттык тилейбиз. Халкыбызда жакшы сөз бар, 40дын бири кыдыр дейт ана халкыбыз. Бир тилек кабыл болмаса, бир тилек кабыл болор экен. Аналарыбыздын билдирген жакшы тилектери Алла дарыгайында кабыл болгой. Кайра динага келиң ага, сиздин өзүңүздүн урметиңиз бар. Азанлы берди тойдун жакшы өтүүндө мынакей кызметин аянбай, жаксын асырып, жаман кемиз кутукларды жасырып, мынакей кызметте жүргөн туусканы Кайра динага оң болсун. Мархамат жаштарга тилегиңиз. Рахмет. Тилектер айтылып атты. Кудайымдын үнүм менен мына келин бактылуу болсун, өбөрлү шүбүрлү болсун. Сол шаңарагына амал кылып мен эндиги жагында бир жакшы тойлорда барлыкта отура бергенбиз. Анан энди үлкөн тойду баса жиберейик. Аумин, саламаттык тилейбиз. Тилектер кабыл болгой. Болду го, жакшы күндөрүбүз. Энди мына жакшы ниет инсандын жолдосу дейди. Карап турсак мынакей табак-табак алтынлар бар. Ата-аналар улуксуларыңыздын жанларына барып, маңлайларынан сүйүп, ак патияларды беремиз. Ондон соң сауга саламдарды жаштарыбызга салтанаттуу түрдө тапшырабыз. Мархамат, дайлардын да алтын саугалары бар экен. Мархамат. Апа, бири билесиздер саугалар. Мына анаханыбыздан. Ава-ава. Енді мен сөйлеп үлкен анахан жүрін апасын барып бір еселікке суретке түсеміз ақылық менен. Ақылық ұл, ақылық келін. Ауа, әнеге. Сана кызыңыздын бетиндеги ак жаулыкты ашып койсоңуз болот, Шамши апа.
olsun. Restoran hizmetkeri şirketlerine deldim az. Tort köşede on pişaklar yılgalardan akel tayarlıp koyu verinler. Eserke suretke tüsüp olğandan son toyda aşıp bergen jasıl gönder bir eserke suretke tüsemiz toy özgü ömürde bir mertte boladı ısınday kuanışlı mağırlardan eserlik suretke tüsüremiz boğan son birinşimde ana kanımızda ortağa oturgızamız. Azap verdi bay. Sürüp geçsin. Yendi mi? Eltemasına apalar. Bu yine toydun bası. Kengimine kudoşalar, savgalardan hazırca tapsırmayı turunlar. Eltemas. Rastan giyin arkayın tapsıra beresler. Yendi buna bir yeselikle sürüp geçsin olarak. Toyumuzda da kostümesin bir gazellik mimanı jasıl günler toyda aşıp verdi. Sonun için Eltemas. Vaktan köp ala vermek. Bir yek kadar fotosürüp geçsin. Ondan sonra jasıl günlerde banket nelerimizde mirat edemiz. Eserke sürüp ana kanımızda abaylap, ana kanımızda abaylap aparınlar. Fotoğraf, ana anamız benim bu salına bir sürüp götür koysun. Rahmet. Gelin göyler, yine ana oralarınızda baraz. Ana kanımızda abayla Kayradina'a bir şekilde alıp oranına şakastıramız. We'll be right back.
сүрөткө түшөмүз, башка меймандар келген орларыбызга отурабыз. Эле бул тойдун басы. Тойдун акырында түшүп калайк десе, жакшы ону түшүнүүгө болот. Тойдун басында ылтымас койдуп, избез хамме сүрөткө түшүгөн келе бермейк. Азыр келин көйлөрдү орларына жайгаштырабыз, отурады. Сол жерде ортада келин кошуларыбыз башланады. Калиген шеф фотосессиясы десеңсен болот. Өзү фотосессиянын кудайы Мухтар Фотохаус бүгүн фотограф жигит кызметте. Болма, рахмет. Саламат болуңуздар. Келин күйөөлөр, Дәүлетбек ханды рахмет маэстро. Маэстро Тимур ага, рахмет. Так, келин күйөөлөр, орларыбызга барабыз. Дәүлетбек ханды Нилуфар. Мен орду Кайрадин ага. Энди мына молла билгенин окуйт деп биздер тек Кайрадин ага биле беребиз. Мына анамызды, хе, аны абайлап Калжанбай ага, сиздин жаш үлкөн, сиздин башчылыгыңызда ана ханымызды өз орнуна тойумуздун төрүнө отургузабыз. Келин күйөөлөр орларына барабыз. Келин күйөөлөр орларыңызга барып отура берсеңиз болот. Кадырлуу меймандар, азыр гана жаш үлкөндөрүбүз көздөрүнүн жак тилектерин билдирип тоюбузду ачып берди. Энди келген меймандарыбыздын диккатына калган тилектердин баарлыгы стол атрапында айтылады. Силер бимелил орларыңызга отуруп тилектериңизди айта бересиздер. Бүгүн тойканабызда кызметте көргөн өнөрүбүздүн ашайып талант ээлери менен биргеликте пайтактыбызда, кала берсе республикабызда көпчүлүк тойларыбызда ушундай чырайлы, сыпатлы түшүрүп отурган профессионал студия Prime Cinema студиясы бүгүн тойканабызда кызметте. Анын сол студиянын жигиттери ар столдун жанына барып, бир эки мейманга тилектерди берип чыгады. Силер бимелил орларыңызга отуруп тилектериңизди айта бересиздер. Ал сауга саламларга келетин болсок, ортодо кошуктар, коюн зоолуктар болуп отурган убактылары саугаларыңызды апарып тапшырып кутулуп отурасыздар. Акелген саугаларыңызды этибарсыз калып коймайды. Ойткени Prime Cinema студиясынын бир оператор жигит келин күйөөдүн жанында турады. Сол жерде саугаларды да, фото кулас барча аракеттерди, хадиселерди камера аркылуу сәүлелендирип турады. Сонда көз көрүндө айтып өтүүбүз керек, бүгүнкү тоюбузду тиккелей эфир аркылуу интернеттен көрүү имкониятына ээсилер. Ягъни кошулуп отурган жаштарыбыз Дәүлетбек ханды Нилуфар сөздөрүн латын графикасы менен жазып YouTube'ка кирсеңиз, тоюбузду YouTube каналынан көрүү имкониятына ээсилер. Демек, кадырлуу меймандар, тойканабыздын ашайып маөрлөрүн баштайбыз. Көлдүн жарасыгы газ, тойдун жарасыгы саз дейди. Өзүнүн ашайып кошуктарын намет үчүн Каракалпак сахнасынын, Каракалпак көркөм өнөрүнүн ашайып талант ээси, элибиздин сүйүктүү кошукчусу Ильяс Балтабаевди ортага чакырабыз. Мархамат. Рахмет. Ассаламу алейкум тойканабызда азиз меймандар, кош келипсиздер бүгүнкү шаарактан басталып отурган шадияна тойлор кутмарбек болсун. Той ээлери, барча азиз меймандарыбызды бүгүнкү тойлор менен кутлуктап, ажайып намалар, сазларыбызды тойканабызда баштандырабыз. Тойлор, тойлор кунасын. Ынжылган калбымды түшүнбөс менде ишетим тырнайма һәр күнүм түндө түшүнбө күлүмдө калдың осында тек үнсіз дартымды тыңлайды дарья түшүнбө күлүмдө калдың осында дарья сезим менен имарат көтөргөн уакта сенсиз мен кезермен энди сол бакта өзүм барармын дарья бой жакка дарья бир өзүм барарман дарья бой жакка себеби тартымды тыңлайды дарья о
derya Tegünsüz dertimdi tınlaydı derya Devam ediyoruz ahalı öyle yaşamalarımız, sazlarımızda Koyhanamızda toy yedir yuvalarımız sürmekle Toyla var yıkılsın Yusuf Ulan'a ne var ama dostlarımız? Yine de geldik dostlarımızı. Dostumuz, İslam dostumuz adlarına bugün de Toy İdir Yaslarımız, Toba Teyhrolarımız. Sana var ikmesin. Taza gülde yaşılıpsan dolanıp Hoş isim de atrapına taratıp Bir kuru dinim uzun yıl alkalıp Kim olur ne kozlar saldı Şaşlarım Bir gözünü jarasadı nazlarım Küvün dişirtilir sazlarım Muhabbatın namazına sazlanır Sıra özgege Ayçı canım kım var senin Kevlümde
Süyüklüm ki ölümün sarayın. Muhabbetim otun oda jagayın. Işkısında küyüp nazik sezimin. Sen aylımın ben mecnunum kollayın. Güzelim, güzelim. Külüm digim enizliğim güzelim. Güzelim, güzelim. Külüm digim enizliğim güzelim. Assalamu alaikum. Bugünkü bayramlar kutlu mübarek olsun. Bärşi Kadıdan Joralarının atlar marhumat. Kelinimizin dayısın Nağmet ağamız tutuklaydı. Nağmet ağamızı şağır atlar. Hürmetli toylar toylar kulansın diyemiz, dost yigenimiz bahtlı olsun diyemiz, yoşlu kuslar. Bugünkü keşemizde mimarlarımız hürmetten emetemiz akımat. Perşe toy mimarların oyunuza okumara dediğimiz toylar toylar kulansın. Bayram ağa yoş. Nağmet ağamız zaten. Ke ul tarangdan jandirtin
sonlamalarındı. Yaşı desil kosup girip canımdı. Yasayın men sağan anap barımdı. Şetsene girmen dep kevül tarındı. Jan dep tınlayın sonlamalarındı. Yaşı desil kosup girip canımdı. Yasayın men sağan anap barımdı. Достиктин ажагасы Кайрат агабыздын барчы кадырдан достору куттуктайды махмат. Барчы көне калган жигиттердин аттарын махмат.
Madlayımız maksiyet koşas, kokobine tarşılaması bildiremiz, koskularımızı devam ettiremiz. Yendi gözün acayip koskularının emet uşun, Karagalpak sahnasının Karagalpak eskustuvasının acayip talant yiyesi. Karagalpakistan Respublikasında hizmet kürsütkün artist, Karamadin Hiçan kana öbetti veremiz. Rahmet, assalamu aleyküm. Toylar hükümün varak, bostum sizler için bakamak. Hey! Mekanın adına markamat yoşlu kostlarımız ola cennete. Aşağımız kanı! Şarkıldat parmağımdı, taslayın karmağımdı. Ahe! Şarkıldat parmağımdı, taslayın karmağımdı. Altın balık gözüm sen morulla ermanımdı. Hey!
Ayrıca marhamat acayip dostlarınız. Safar Baydın Hürmet'le. Қосқыларымызды дауым өтіреміз. Енді өзің ажайып қосқыларына нәмет үшін кішкене ажайып таланты иесі Ерболат Гүлченбаев қана өбетті береміз. Арқамат.
Rahmet. Salamatlıklarımız, hoşçaklarımızı devam ettiremiz. Yeni sürdü. Toyumuzun sebepçisi Dauletbek'ten kadardan dostusu, acayip talant iyisi. Kuanış Hamidullah ayıp kanı öbetti veremiz. Marhamat. Ağulun, assalamu aleyküm. Dostluk şuara, toylağın olsun. Baktılı ol, kurdas ben. Sazın sohbetlerimizi devam ettiremiz. Marhamat. Yoşanız yaslar. Ay, sügünlüğün kayna ait. Özge dedin nege ait. Nini kaledin ay. Ay, sügünlüğün kayna ait. Özge dedin nege ait. Neni kaledin ait. Sezimlerin söndü mi? Muhabbatım ömrinde. Bir şette kala berdi nege ay. Sen öpem jüreginge. Al sen bara künne künge. Özgeri sala berdin nege ay. Саламатлыгыңыз, ойнаган аяқлар салмасын. Сизге да кызык керек ой. Болду, кое коюң, поклонуңузду бермей коюң. А телефонда байлан. Корларыбызга отуруп жайга саламыз. Хамме меймандар корларыбызга отуруп алайык. Ресторан кызматкери шигерлерден келдимас, торт көсөтүн пышактар экилерден акелип даярлап коя беребиз. Давам эттиребиз. Ортага навбет жана да жайып талантлы энелерибиз. Кандай да? Star Dance toparının şok şigitlerinin atkarı onda ortamızda milli Qaraqalpaqça ayaq oyunlarımızda devam ettiremiz. Kette!
әзілер, стардан стопарының шоқ жігітлері көп-көп міне таршылымызды білдіреміз. Орларымызға отырып жағасы боламыз. Үсіндай тойымыздың көркіне көрк қостырған және де әжайып үсіндай света музыка әлемі, евро, лайт, әмде, пола, декор жәмәтіне де өз кезегінде міне таршылымызды білдіріп қаламыз. Ютубтан көріп отырған меймаларымыз болса, тойымызды үсіндай шырайлы света музыкаларменен тойымызды өткізуді қалесеңіз, әне осы Евролайт һәм дә Пола декор света музыкага әлеменә хабарлассаңыз булады. Үз көзегендә Prime Cinema студиясы бүген тоемсы тикле эфир аркылы интернеттен коелып атыр. Так, отырып алайык һәммә меймәннәр, орларыбызга отырып алайык. Ортада тек кана оператор җигитләр калсын, ондан кеч сауга тапшыргандан бераз коеп торайык. Сүрәткә төшкәндә ортада кошлар булып аткан вакытлар бимәлел саугаларыңны сан тапшырасызлар, эсселке сүрәткә дә төшә бересләр. Так, бақытқа біраз өзгеріс кіртеміз. Тойымызды бір еледі қызықлырақ, бір ешлырақ қылып өткізейік. Яғни енді тойханамызда бір викторина, конкурс өткіземіз. Конкурсқа қатынасуға маған Нилуфардың досларынан бір бес қыз ортаға шығақ. Кім бар? Өз көлемен шығатын қыздар бар ма? Нилуфардың досларынан бес қыз ортаға шығамыз. Келіңіз ала. Со, төрдегі қыздар. Төртеуіңіз бе? Төртеуіңіз бен комплектіге шықсаңыз болады. Кем? Кем? Жеңімпаз болған меймандарымызға сауғалар бар. Енді қап сауғада емес, тойдың қызық болып өтуіне үлестерімізді қосып отырамыз. Той сілердікі жастар. Келіңдер, ортаға шығамыз. Подружкалар. Келіңіз. Ортаға келеміз. Мен кішкентайларды, ата-аналар енді бір ілтімасыздан қасыларыңызға бір 10 минут алып отырыңдар. Одан кейін беймәлел ортаға жібере бересіздер. Достлар, хас не келіп отыр соңы. Кен, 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 қыздар. Нилуфардың достлары. Кім дедім? Мехрибанудың достлары. Ма, сілер? Мехрибануды қойыпты ғой. Келеміз, қыздар. Ортаға шығақ. Кім? Болмаса, енді мына қарам, меймандар да әлтуған сілер, келін кеулерді қанша бәнтілеген сайын біздер тойымызды алдыға қарап жүріп алмаймыз. Абайға, сіз отырыңыз ма? Сіз жас үлкенсіз, қайта біздерге өрнек болмын. Орларымызға отырып аламыз. Так, кім? Келеміз, қыздар, достар. Сіз кім тәріптен? Дос түсі? Бір қыз. Досик? Сіздің атыңыз ба? Яқшы, так, демек, бала тәріптен, е? Бір қыз бар, және. Және бір төрт қыз шығамыз. Мына меймандар, орларымызға отырып алайық. Так, маған кімнің Нилуфар? Досларыңнан бір төрт қыздың атын айтасаң, сіздің достыңыз ба бұл? Сіңдісі, құдаша, сіз ана жерге барып қатынассаңыз болады. Так, төрт, кел, атыңыз кім? Ана жерге барамыз, ана ортаға барамыз. Досларыңыздан және бір төрт қызды айтамыз. Зумрат. Қайықта Зумрат? Зухра, Зухра. Зухра кенгіз, Зухра. Ортаға шығамыз, екі қыз бар әзір. Зухра, ортаға келеміз. Надира. Надира. Надира ортаға шығамыз. Үшеу, Зухра қайықта? Зухра шыға қо. Үшеу болдық. Және, мұнияқтағыда сіздің досыларыңыз бар кім? Келіншек, Нилуфар, мұнияқтағыда ана аяқ ұстың. Ар жақтағы сіздің досылар ма? Сарби, Сарби ортаға шығамыз. Пока екі, жаң құдаша қызға қасын кетіп қолма, тілеп алған байымды ешіктегі өлтіртіп, зорға тағылмай қанда кетіп қолма. Яқшы, өз өріңсіңіна шаққан-шаққан қызлардан бір және ек қызды айтамыз. Шақан. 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 Кел, жылтыр көйлек. Кел, шақан. Ортаға шығамыз. Төртеу, ең ақырғы бесіншісі? Ләззат. Ләззат. Ләззат ортаға шығамыз. Қайсы ләззат? Жоқ ма? Қане? Ләззат? Жаңа, кімге шақан қайқа кетіп қалды? Барамыз. О, әнеке, бесеу болдық ма? Так. Анан жібер сен, ана қыз жібер болды, бесеу болады. Так, енді мынандай нерге кетіп тұрып аламыз. Сәл былайлау. Маған Дәулетбектің жораларынан бес жігіт ортаға шығамыз. Өз қалеуімен шығатұғын, әр жақтан болсын. Келіңіз ортаға, бір жігіт, екі жігіт болдық, үшеу болдық.
Törtüğü bulduk, iyi bisiyo. Men bana topar olmasa kozgolmay kaldım sözler. Tak, biz, jigit, biz kız bulduk ya. Üçüğü, törtüğü bisiyo. Üçüğü, bisiyo. Bu oldu rahmet. Tak, yendi bundan da, kızlar, sizlere manyakta bir katar bol turup alamız. Kızlar, kelin, sizlere manyakta bir katar bolup uzununa turup alamız. Jigitler, sizler manyakta uzununa bir katar bol turup alamız. Keliniz. Biz kız manyakta, biz jigit manyakta. Katar degen de bilesizler. Sen manyakta tıkala beri degen sen. Manyakta öt. Bisiyo. Mamanda bir katar bolup törtüyo. Şu an bisinci kayka ketip kaldı. Olmasa Ruslan. Törtüyo bolup tursa manyakta men manyakta gruptan bir uydu kosay. Ruslan. Kayakta. Oruna bir uydu jiberdim be. Tak sizler hamme kız tarip bolup ketpedik be. Siz kim tarifden? Dostik tarifden he? Sen? Бәріңіз сонда сұяқтан көмей, яқшы. Так, енді ондамдандай, на кішкентайлардың атаңлар, әлтімас, балаларыңыз, қасыларыңызға алыңлар. Так, конкурстың шы, ой, бұл, маньякбет деген ұлыма детсіп бұл батырғын. Шетке шың, ай, сілер, мұна. Яқшы, үсерді отырын, яқшы ма, сілегі үсер қолай. Так, конкурстың шартын түсіндірейін, енді мынағыдай, тығылыспаймыз бір, бір ярым метрден аралықлар бір дистанция сондай болып тұрсын. Шылтыр көйлік, сәл бұлайлы отырамыз. Şikayetler sizlerim kızların tuğrusunda turup alınlar. Tak oyunun şartı, ay oğan tüymesin. Tak şartın anlayı, konkursumuz baskışma baskışma ola beret, şartı otuluk ağalılar oyundan şık para beret. En akırına deyin bargan konkursumuzun şeyin bazı. Şartın anlayı, şikayetler, sizlerge şartımız, her kim özünün tuğrusunda turgan kızlardın, tuğrusunda turgan kızlardın, özlerinizge unap turgan bir tarifini aytas. Ұнап тұрған бір тарепі, көзге көрінетұғын тарепі, және мінезі құлқы ямаса бір майды үхір шүкірлеріне дейін айтпаймыз, қолдан келсе мүшеден айтсаңсан болады. Түсіндік қой, ұнап тұрған бір тарепі. Оннан кейін шартынандай, біреудің айтқан екінші адам қайталап айтпаймыз. Қызлар, сізге шартымызынандай, әр кім өзінің туырсында тұрған жігітлердің, туырыңыздағы жігітлердің өздеріңізге жақпай тұрған, ұнамсыз бір түрлі bir tarafını aytamız. Jaqbay turgan tarafı. Sizlerge de sol, birewdin aytqanın ekinci adamı qaytılıp aytpaymız. Tak, kızlar bir 2 metrde aldığa jaqılaymız. Aha, o boldu ani. Tak, demek onda baslaq. Birinci, tak, atın Timur. Timur, Dawletbekke kim bolamız? Joragan. Jorası. Tak, Timur, sağan bul qarındasımsın qay tarafı unap tur? Sululuğu. Sululuğu. İmini qayerinin sululuğu? Jüzü. Jüzü. Tak. Жүзін, жүзін айттық. Қарындас жақсылап қара. Саған мына қап қара Тимурдың қай тарапы жақпай тұр? Көзі жақпай тұр. Көзі? Көзің шыққыр дейді ғой, сондай болды. Так, яхшы, көзі ұнамайды. Так, екінші жігіт атың? Ислам. Ислам. Ислам саған бұл құдаша қыздың қай тарапы ұнап тұр? Мен де айтайын десем көп болып тұр да. Енді ислам мынандай да, 10 бармақты 10 бармақты бірден ауызға тыға берме, бір тарапын айтамыз. Біреуін айта алмай аш. Bir söz ben aytkanda turgan turusun dap tur qoman. Turgan turusu onaydı. Tak yaxşı. Tak qarındas, jaqslap qara İslamğa. Tur desen tur bar. Boy desen tur bar. İslamın qay tarifi onamay tur. Rasna aytayım ba. Özü. Özü? Özü. Özü. Ya qıymı bir yerini aytamız. Маған мас емес те? Маған мас емес. Өз ұнамайды, яқшы, қапа болмайсаң. Ислам. Так, үшінші жігіт, атың? Әзиз. Әзиз. Бұл қарындасымсың қай тарапы ұнап тұр? Шашы. Шашы ұнайды. Аха. Саған мына Әзиздің қай тарапы жақпай тұр? Киімдері жақпай тұр. Киімдері жақпай тұр. Шешім шығу керек еді Әзизден. Так. Давам етеміз 4-ші жігіт. Ой, атың? Дамир. Дамир. Сырттан қарасаң атың Иван деген кісі екен сенің Дамир. Так, Дамир. Қарындасымсың қай тарапы ұнап тұр? Құлағы ұнап тұрды. Құлақ. Фукусан бар екен ау сен. Бірінші рет естім қарындасың маған құлағын айт деген сөз. Так, саған бұл Дамирдің қай тарапы жақпай тұр? Арықлығы. Арықлығы? Ой, басы екеуіңіз алмасыңыз керек екенсіздер. Так, яхшы. Ең ақырғы. Вай, вай, мінекей. Атың? Дастан. Дастан. Дастан болсы. Жаңа қыздың көргі, сөздің көргі мақал, жігіттің көргі сақал дейтіна сақалына қараң неге. Так, Дастан, бұл қарындасысың қай тарапы ұнап тұр?
Жүз алып беті. Беті кетті уже бірінші жүзі кетті. Айтып кетті. Фигурасы. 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 Гәріп жоқ, әнекей. Так, саған бұл дастанның қай тәрепі жақпай тұр? Сақалы. Сақалы? Ой-бай, өзі бес жігітте бір сақалы қолам жақпайды. Так, яқшы. Енді мынандай, бұл ойынның шарты мәсет, біреу-біреуден жақыннан танысып алу керек еді. Енді ойынымыздың тик арқы шартына өтеміз. Һәр кім, жігітлер қыздар, туырыңыздағы жігітлер қыздар, бір-біріңізбенен бір команда боласыз, бір партнер боласыз. Шартында сізге музыка қойылады. Музыка қойылған уақытлар бір-біріңізге жақынласып, жақсылап мощный қылып ойнаймыз. Одан кейін музыка тоқтайды. Музыка тоқтаған уақытлар мен сізге бір сурет көрсетемін, картинка көрсетемін. Қандай сурет көрсетсем, сол суреттегі жігіт жігіттің образын, қыз қыздың образын көрсетесіздер. Хаттегі түр түсінерін дейін сонда айтып көрсетіңіз керек. Жақсы көрсеткен кейінгі басқыша өте береді, дұрыстап көрсете алмаған ойыннан шығып бара береді. Түсіндіре алдым ғой, а? Демек онда бастаймыз. Музыка кетті. Оба! Сөйлет, тіс. Жігіт-жігіттің, қыз-қыздың, давай, точно сондай тұрыңыз керек. Қайтып жақынласып тұрды. Ой-ой, Ислам, сен қаяқта жүрсің? Аха, бір шеттен проверкілейміз. Ой-бай, мына екеуі өз алдына бір дүние болып тұрсыз ғой сіздер екеуіңіз. Так, о, әнекей, болады. Жақсы. Жақсы, сен аузынан суың ақ бара тұрғыз, сен деймін. Болады, бесеуі де пока нормально. Енді азайып бара береміз. Кетті музыка. Тис, қаран. Ақырғысы кетеді. Ой-бай, сен мына сақалыңмен подсвет түсеткен сен мына мұртың. Қара сақал, сары мұрт. Так, қара мына қайтып тұрды, Дамир. Қара. О! Ай, сен мына мұрныңның клейі бар емес пе, жабысып қалды ғой, нашасы саған. Так, о, Ислам, көзінен қарағанда мұртың да мінекей мынаң. Аха, мынау шашты искелеп өліп атыр мынаяқта мынау. Так, бұл жерде Дамир, сіздер екеуіңізбен қоштасуымызға тура келеді. Қарындас, рахмет. Төрт шығып қалдық, давам етеміз, кетті. Бұрет, давай, тез. Аха, точно сөйтіп тұруымыз керек, аха. Ой-бай, құдаша, сен мынаған жақсы ба, расчетлап тұрсаң ғой сен анаған. Так, аха, тұрамыз. Сіздер екеуіңіз не қылдыңыз сіздер? Мына бейшара тоңқаюмен, оу, абайда, сен кеу боларсаң. Болды, рахмет, сіздер екеуіңізбен қоштасуымызға тура келеді. Рахмет, ішіп қалдық, давам етеміз, кетті. Давай, тез. Кім точно істейді, кім шық кеде. Ой-бай. Мына екеуің фигурасын бір-біріне мосын. Так. Аха, тұрамыз.
İslam sen artından karısa bir maydanka çıkmayan baladayı oturadık sen. Dök dök. Oğlum ben ege bana. Timur sen ki güzel deyip oturduk sırasında. Dök baladı şevden armağını baka eşkim çıkmayın. Gettim o sıkan. Kimiyatı kocu teri baki rakıla. Palleri timu kralı baki rakıla. Altabay görsüdüm istiyorsun o. Aha. Turamız söyledi men boldu demek genişet turamız. Ha? Sen üyde talabın solma değil mi? Niye sen stoykun şamanla sen durum? Dök dök dök. Bolat moşni İslam ne bulsun? Gıdır dırıldı paratsan ko sen kim kimden? Bolat bolat. Vay vay. Mına yeke üne karanga ne? Gavşak rahmet. Devam edemiz yine işim çıkmaydı. Get de. Stop! Al görsün de koyun yendim lan. Davay davay tesiniz. Tramız toş neyiz. Ay ay ay. Kötürü bilme. Kötürü bilme ana. Vay vay sen bur. Maldın kazığın suburgan dayıldın kosun. Dök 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 ha. Bana İslam'ın açkı parlas paradır kimden. Dök dök. Oldu rahmet. O kötürü bilme anan. Bu oldu rahmet. Dök. Oyunumuzda aktif katnaşkan iki mimanımız Timur bul sizge. Hem de karındas bul sizge. Salamatlıklarımız. Köp köp rahmet oralarınızı otursanız bol. Dök final. Görüyoruz kaysa ahırına din baratıken. Get de. Давай, давай, тез-тез-тез тұрамыз. Тұрамыз, отырамыз. Отырамыз, мынау отырыпты, мынау отырыпты. Так, болмаса отырып қаламыз, отырамыз. Қалесең бас бетінде отыр. Так, отыра береміз, отыра береміз. Мен көзім болды, тұрын, қоя қойын деймін, сондан кейін тұрас. Так, меймандар, бұл екі жұпылық ақырғы финалға дейін барды. Отыр, мен енді бұлармен бір танысып алайық. Атың? Шахноза. Шахноза, и мынау? Alo. Mınağın kayfeti yiyip oturgu mu? Alo. Dastan. Şahnoza Dastan. Tak atın? Kallıgül. Kallıgül. Kallıgül İslam. Tak tak Kallıgül İslam. Şahnoza Dastan. Otur otur. Tak oğrağın boğandan giyin. Kallıgül'den kelin güyüge bir tilek istemi sende oğrağın boğansın. Otur. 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 Aşağım dostik, şem Nilüfar, bahtlı bolınlar, kızınız, oğlunuz aldığında aman sağ jürgeysiz, gelin toylarını görü nesip etsin. Rahmet. Tak, mınaqtan, dastandan bir tilek istek. Dostik, jöre, Nilüfar kurdasın, bahtlı boğaysan, öbürde şıbırlı boğaysan. Usun etmin, başına mı gizme ama jöre, kılabın sol, aytarın sol. Sen bir üyde televizör göreyim, jatıp aytkandayım, aytıp atsan gosen. Tak, şahnozdan bir tilek istemiz. Dostik Nilüfar bahtlı bolun. Tak İslam seninle aşkın parlatıp kötü öğretken sen. Bol da rahmet oralarınızdan duramız. Tak tört çöp kap jok aktif katnastık. Yendi yen akır şart. Destan sen beni yerge gelesin. Şahnoz süz artında duruz. Kelin göbetke karap duramız. Hem mi? Hem mi kelin göbet? Aha. Mağam bir akşa bet duramız. Lüboy. Kaytar peri şartı men. Tak şartından day. Biri o bolat. Tak şartından day. Yak yak boldu boldu biri o bolat. Tak şartından day. Ana burnundan yatkan oyun var. Şu güne de kendi bilesiler koyar şekiller. Ana arakta ağzımen tislip alatığını et, yendi arakın oruna akşa koyularına, sol akşana ağzımen tislip alı görek. Şartım bunlar, dize büksüye hesap kalınmayıp, kollar arka kayırılıp durat, kızlar sizler, jigitler jigilip etpeu üçün kollarından ıslap durasılar. Kızlar, jigitlerin kollarından ıslap durasılar.
Su akşamı dizini bükbe alı gerek. Demek birinci dastandan sınav görüyoruz. Kineşecek. Demek kollar artka. Kalesin turbal. Kalesin şiş koyan erge. Daimiz kadarsan kol artka koydu koydu. Kol artka. Ustayımız. Bir, iki, üç kette. Vay vay. Rahmet, rahmet destan, rahmet. Tak İslam, vay bay, damal, dambalın kanday bolsa zamanın sonday bolat deyip bir keñle uçtan kekpesen bolat o İslam o. Tak, bul sizge koyuldu, kol artka, karında sustaymız kondan, bir, iki, üç kette. Well, once for the money, two for the show, three to get ready, now go get go, don't you, step on my blues when I shoot. Rahmet, gel bir cevap. Өзің сақшаң өзің үсте, ғап конкурсында жеңімпаз болудамыз, ұсындай актив қатынасқан төрт қатынасушыға қол шапалаққа қоямыз. Ислам бұл сүзге, әмде ойнымызда жеңімпаз болған Дастан әмде Шақло бұл сүзге. Бұл сүзге, рахмет. Саламат қаймыз, оңында рахмет. Енді орларыңызға отырсаңыз болады. Гәріп жоқ, машинай қатмасыңыз. Так, давам еттіреміз. Енді ортаға таймыз ба жігітлер келіңіз. Ортаны ашып аламыз. Оның соң Love Story-дан таярлап тұра береміз. Сілтіңіз ма, нелерден өздеріңіз масластырып, азы ұсы таңыздан кейін, азырақ уақыттан кейін Love Story болады. Так, ортаны ашамыз. Дыққатымызды ортаға қаратамыз. Нәубетті және де Star Dance топарының шоқ жігітлерінің атқаруында ортаңызда Кавказский лезгенка болады. Кетті! Радио Дагестан. Эй да да да, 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 эй да да да.
Gençler, Star Dance Oparının çok çok şükürler. Elden aslında balladın, ballarla atap bir tasavan nelerin işine özürlüğü deyici verseniz. Devam ettiremiz, gelin günler ortağa çöğümüz, tort köşe tüm pişak tereklar tayın baya. Davut Etbek, Hande, Nilüfer kayda, Nilüfer, ortağa gelemiz. Davut Etbek, Nilüfer, Şahıç Bey. Sparış mimarlar gorlar mı sağ oturamız? Restoran içindeki değerli köpçülük svetlerini köşüremez. Dikkatimizde şoharda durgan monitorga karatın sorunamız. Jaslarımızın bakıt oyunda dayarlanan muhabbat arsanası. Yani Love Story'da birgelikte tamaşarlamız. Marhamat. Gençler, salamatlıklarımız jaslarımızın baktığına dayarlanan acayip Love Story. Gelin günler ortağa çöğümüz, torttuğun janına giremiz. Geliniz, Davut Bek, Ande, Nilüfer. Bugün sizlerden tarihi kuanışlı günlerimizin biri. Ömürünüzde bir merde buladığın bakt toyumuza dayarlanan toyumuzun en masalı şahana tağamı torttuğun janına gelip, kol ıslasıp, şırayla kalıp torttu kesip, ortağa yeğe tarihliğe salıp alıp şıramız. Arkamat, gelin gönür, tortu keseyiniz.
gelin göylerin kollarına veriyemez. Elde nandaylar işten analarımızı şakırtıp yürmeye koyar. Göz törmen göz törüp bent bolu batır. Bunda oğanın çok vakti getip kaladı. Bir kalgan tortu üyvekli barğandan son mamalarına hoş diğilip çekseniz. Tak gelin göyler bir-birlerinizin ləblerinizge masalı assalınlar. Ləyim ömürlerinizde ısınlay tortlay masalı tatlı şirme üstün. Свадебный дом, счастье в глазах, брак заключен на небесах. Свадебный дом, всюду цветы, сбудутся ваши мечты. Тортларды қоямыз сен данерге. Қалған тортларды барша меймандарымыздың атларына тартамыз. Келін күйеулер, Дәулетбек әмде Нилуфар ортаға келеміз. Келіңіз. Кішкентайлар шетке аламыз ата-аналар. Ресторан ішіндегі дерлік көпшілік светлерді көшіреміз. Диққат етіп барымызды ортаға қаратамыз. Нәубет. Muhabbat hem taklit misalı, gelin kiyo valisi, Dәулетбек hem de Nilüfar. Toylar toylar kalasın. Gelin kiyo valisin atkarı için estradamız sana şahit olan diyesi, Maksed Hoşası Tukurtu'na şakıramız premiera kosuğu, su gelin kiyo valisine arnavdan. Merhamat, Maksed Hoşası atkarı onda. Дәулетбекіміз бақытлы болсын дейміз. Осы той үшін су қосық жаттында Досиктің өзінің сұраулары бойынша. Rahmet. Salamlar bulayım. Söz gezeğinde Maksed'e
Şaskadan detaylı şansı öldük kalamız. Sene kadar mimalar yendi toydun sonu koyun soğuk. Berçi başarılarınız koyun soğuklarımız kamerat edemez. Jezdesi Jumabaydı mürmetine toy kalamızda şaltır köyde. Çakası Gülüm, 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 gülüm. Tereşte gülüm, gülüm, gülüm. Eh, gülüm, gülüm. Wow. Yey, şak. Gülüm,
Devreli kirat alın, sazlı şokundan çalın. Devreli kirat alın ey, sazlı şokundan çalın. Keyfiyetini götürüp, leskini şokran çalın. Keyfiyetini götürüp, leskini şokran çalın. Aman aman oynalım, leskini çalın oynalım. Aman aman oynalım ey, leskini çalın oynalım. Oynamadan kalmasın, devremizde oynalım. Jezesin ruhsuz, jezesin ruhsuz ama kalan. Tarnı bülbüldün seyretip, oynamadan oynatıp. Tarnı bülbüldün seyretip, ey, oynamadan oynatıp. Dayranı hem dümbürdetip, düşüp düşüp oynalı. Kayraklarını şakırdatıp, düşüp düşüp oynalı. Aman aman oynalı, leski çalın oynalı. Aman aman oynalı, leski çalın oynalı. Oynamadan kalmasın, şu devrede oynalı. Oynatar yüz yaş eçe, leski küyü başkaçe. Oynatar yüz yaş eçe. Aman aman oynalım, leski çalın oynalım. Aman aman oynalım, leski çalın oynalım. Oynamadan kalmasın, devremizde oynalım. Oynamadan kalmasın, oynalım da oynalım. Oyna oyna, ala yüz yanından. Oyna oyna, kara yüz boyundan. Oyna oyna oyna, ala yüz yanından. Ey oyna oyna, kara yüz boyundan. Жанады қостарымыз, ойзо қарамыз, заматады бар қалады. Жездесі дәулет, жездесі дәулет, Діләрамның аттан бір қазақша. Жанады шоқылыңды бар, дәулет, аға Діләрам аңпалар ұрбеті бар қалады. Атыраудан жұрылары әжениес ұқбал құлпайды бар. Жандыры жандыры жат, бәрімінгі тұрмайды. Сол үміл сәт, есімде қалмайды.
Kulaklarımızı davet edemez. Nöbette DJ Charles repertuardağı Jazlar var borçlarımız sizler için. Ben DJ Charles. Nöbette Barşe Kvasla Şöyle şöyle sarılı burada etmeye. Devletin bence adına klasik jörlerden kolsaydı bakalım. Bence klasla jörler norbete bakmaz. Taşkent'ten böyle marhaba Taşkent bölülere Avazbek bölüsü Azimhan Avazbek bölülere hürmete bak hocam. Önce Taşkenli bölüleri Markman, Avazbek Azimhan bölüleri kopaydı Markman. Жұлдыз бақыран гүлзар шықпат болпайды басыма жаңа. Yeah.
Bizim başı Atıraulu jırları var. Atıraudan jırları Ajiniyaz Iqbal Kutaydı. Ajiniyaz Iqbal Ruslan jırları nöbeti var. Kırgıncı Mektep Kollektif Dastan Zakir Kultaylı Vatmanı. Деп коллектив Дастан Закир Хуфайда. Дастан Закир Хуфайда. Дастан
me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cielo, el amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cielo. O male assim pra lá, o matelano de samba. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh. Action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. Blow, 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 blow. It's Mr. 305 blow, checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Gaiocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale! 3
Nilüfar'dan barışı klaslas dostlarının hürmetine. Nilüfar'dan klaslas dostları kutluklaydı. Everyone's watching. You know it's serious. We're getting closer. This isn't over. The pressure's on. You feel it. But you got it all. Believe it. When you fold it up, oh, oh. And if you fold it up, eh, eh. Tamina, mina, sangarewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangarewa. This time for Africa. Time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, hey, hey. Eh. Dami, dami, na sangarewa. It's time for Africa. Одноклассник Жорасов Руслан Хуфайнов. Одноклассник Жорасов Руслан Жорасов Нурметров. Salamızda olmak dedi Marhamat Canada. Dauran'ın bir kadar joraları kımış şirketleri Marhamat. Bence Dauran'ın joraları kımış şirketleri Fulfay'ın Marhamat Canada. Joralara kımış şirketlerim arkamad. Bence kımış şirketler kolaydı arkamad. Ваши жиралары мархмат, КМС шигетлеры, ваши КМС шигетлеры бухайды мархмат. Далеко за 12 часов, ты с нами здесь, не надо слов. Уже давно ты без каблуков, руки и воздух вновь и вновь. Ночь сорвала с цепи, клуб, тебя молят огни. Ночь далеко от тоски, звук зажимает тиски. Кто не с нами, тот теплее обед, да нужно в темпом зал разогрет. Наша тусовка в самый цвет, что скажешь? Базаре!
Өзіңіз қарамыз да отыр мақпа. Жездесі Русланның бақшы жырлары мақпа. Жездесі Руслан жездесінің бақшы жырларын орнатып мақпа. Жездесі Русланның бақшы жырлары мақпа. Жездесі Русланның бақшы жырлары қолпай мақпа. Музыкнын одноклассник жорасы Руслан жорасы болгойду. Одноклассник жорасы Руслан. Одноклассник жорасы болгойду. Классик жырлары барма. 9-шы D класс атна классик жырлары жолдайны барма жана. Yeah.
Çıktın bence jörlerim arkamda, adnaklasın jörlerim durmaya devam arkamda. 9. D class bence adnaklasın jörlerim bulmaya devam arkamda. Dostluktan bence jorolar okul hayran var. Dostluktan bence jorolar nurmete bak var. Sıkın başı adnaklasın jörlara 9. D klas Ruslan adnaklasın jörası olsaydı bakalım. Sizden bazı zorlara kruk zorlara marhamat Rapek Yelaman kuvayına marhamat. Sizden kruk zorlara Rapek Yelaman zorlar sonunda marhamat. Dostluktan bence kruk şoraları Rapek Yelaman kufaydı bakma. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump.
Dozik Karja, одноклассник жорлары, 9-cı D класс одноклассник жорасы Руслан Кулбайды арқалы. Круг жорлары Раттек Еламан қолайды. Раттек Еламан жорасын өмете бар қажада. Dostlarımız Markovat, Dajda Jaslıgın ağalarımız, Kutak Kutabaylar'dan Rubete Markovat, Diskoteka Vashmedizyatı Modern Dogen Oğuzlarımız bir bakmak. Dajda Jaslıgın ağalarımız, ağalarımız Rubete Markovat. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Jacks on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time, you admire, stays in your brain like earth, wind and fire. Here I am all the time, girl, you know me, I must admit, I'm the real brother. Only love, paradise. She's only looking to me. Rather than looking at me.
intrigued by the taste, the way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Brooklyn. Dostik'ten başı kurum jırları Ratbek Yelaman Kulhayna Markova Çaydı 9-cı A-Klas Bizenip Jas Polat Bizenip Jas Polat Adına klasını jırası Rıbeti Markova Çaydı Kafkas Belezinka Markova 9-cı A-Klas Klaslar jırası Bizenip Jas Polat Rıbeti Markova Dostik'ten kurum jırları Ratbek Yelaman Kulhayna Markova Çaydı
Janavi qo'shlarimiz zavod edi Marhamat. Do'stlikning barcha kuruk jo'ralari Ratek Yelaman to'g'aydi. Ratek Yelaman Odnoklassnik jo'rasi Besenov jas qolib turibdi. 9-chi A klass bor. Sen bo'lding, sen uchun qurdasham odni bo'ldim, modni bo'ldim. Yo'q deme ko'rdim, suyukdim desem, qasimma kelsin jonim o' desem, suyukdim desem. Thank you.
Dostik'ten bence A-Class Jörgeler'ı 9. D-Class Ruslan adına klasik Jörgeler'ı kullaydı Markman. Bence adına klasik Jörgeler'ı 9. D-Class Ruslan. Сенжерлары 9-шы Т-класс Мархват атна класс сенжерлары Руслан Кухайдарова. Yeah.
cocoa puffs, and I wanna eat it up. Достиктың бағышы атнаклассный жоралары 9-шы Д-класс атнаклассный жорасы Руслан жорасын рубеті бәтімал. Бағышы 9-шы Д-класс атнаклассный жоралары қолпайды марқылар. Әлібек. Өзіктің бағышы класс достары 9-шы Д-класс бағышы жігіт қызлардың үрметі барқыма 9-шы Д-класс бағышы класс жігіт қызлардың барқыма Бәрші атна классик, достары марқыма, 9-шы декол бар, жігіт қолқайды марқыма. Тоғызыншы декласс бар, жігіт қолқайдың атын марқыма.
like it's attached. Head is bloody black, got the bushes black to match. Riding on a horse, joking with your porch. I've been in the valley, been up off that porch. Can't nobody tell me nothing. Can't nobody tell me. Музыкнын баржы атна классик жоролары мархабат 9-шы Т класс баржы класслаш жигин кызлар бул кайры мархабат. Tonight, I will not love you tonight.
Каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Hey, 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 hey. Я ваш гигабак. День и ночь. Это между нами день и ночь. Мы с тобой в нирване. День и ночь. Это между нами. Про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Холливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что все, хавайтесь. Мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем бело-синий-красный флаг. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Hey, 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 hey. Я ваш гигабайт. Жанлы қосарымыз заумат еді марқымады. Шарапат ағаның бір жет бажалары марқымады. Шарапат ағаның бір жет бажаларының аттан бір қазақша 18-25 марқымады. Шарапат ағаның бір жет бажалары құлқайды марқымады. Bajalarım var kumar. Bence bajalar kuhlayın var kumar. Kaydı gelir disin be.
Canlı kostlarımız, oyun zafarımız, zahmet edip arkamat, Dosik'ten kruk juraları, Ratpek, Yelaman, Kulkayla arkamat. Bu da bir jazlar var, bu zarar olacağız arkamat. Kruk juraları, Ratpek, Yelaman, Kulkayla arkamat. On my way to steal your girl. Dostik'ten bir kadar juraları artık pay jurası olaydı var ama Dostik'ten jurası artık pay jurasına atan var ama şimdi böyle şanslar var mı zor olmuşsun dostlar ama jurası artık pay kulfaydı var ama Жанды қосарамыз заводелі бар қалат 9-шы D класс бар жа одна классик бар жа класс шорларын орбетін бар қалат Майын тараканы не спят, не спят уже давно Мен тым кеттім арықтап жоқ, я не больной Отстань, ты не доживешь до утра даже Всю дрянь выкину здесь, пора уже Нет, это бред, ведь ты под опекой демона Неосознанно все делаешь шаг Где реагенты, чек не глаза Карма не пятка и пятка, тохта Как Тирион, все злые, будто бы учили Слизерин, тиз, тиз, тизерик
Надо бы по-быстрому отправить визоры. Визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай. Гризли замаскированы под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пятики на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны. Веки под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии. Сегодня познакомились с ботаникой. Жанны қосарымыз заңатады бақылат. Дөзіктің бағжы, ұра құрбы құрдастары, Бақрам, Жұлдыз, Меліс, Мейірбет, Құхай, Мажады. Дөзіктің бағжы, ұра құрбы құрдастары, Мархамат. Бақрам, Жұлдыз, Меліс, Мейірбет, Құхай, Бақрам, Жұлдыз, Меліс, Мейірбет, Құхай, Мархамат. Сарамызды мархама досектің бір қатар жұрылары Донай артын жұрасына да мархама жады бір қазақша жоқ Досектің бір қатар жұрылары Донай артық құлқайына мархама Донай артық жұрасын ұрметі 9-шы D-класс ұл болсын Сюзана Гүлхан Альфияның ұрметі мархама жады Пакет бенен, көк пакет бенен сарқынтарым да бар Алағайын бітті сау болыңдар I'm a rockstar, gangstar Giving to me party, even pasta I'm rasta, the people give me money I'm a rockstar, gangstar Досектің бағжы жұрылары мархыма Донай артық жұрасы 9-шы D-класс бағжы класслар жұрсары ұл болсын Сюзана Гүлхан Альфияның ұрбеті мархыма жады Ешкім жүрген жоқ ба? Пардон, офицант, тез есікті құлта. Айпул төлеп, жатар жағдайым жоқ. Әндай дайын, тойшыл дүйім жоқ па? Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакет бенен, көк пакет бенен сарқынтарым да бар. Алағайын, бітті сау болында. Сарамыз заңатады мархамат, Досектің бір қатар жұралары әнді артық Ілхан жұрасы қолтайды мархамат. Досектің жұрасы артық Ілхан жұралары құрметі мархаматы. Музыка
Dostiklerim ben size jorlarım arkamad, artık ilham jorasım arkamad, artık ilham jorlarım hürmetim arkamad. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, you bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum. I loved you and I trusted you so well, so why, oh why, you shot me. Dostiklerim bence Одноклассник жүрілері Бахрам Амир қолпайды. Одноклассник жүрасы Бахрам Амир жүрасы үрметі бір қалады. Дәудет үлкен класслар жүрілері Баха Амир Руслан қолпайды. Жүрасы Руслан үрметі. Бахрам Амир жүрілері байрам. I love what just a fantasy on me. You play me like nobody. Mm-hmm. You are everything for me. Mm-hmm. You shot me so damn. You shot me, then you got me. And I'm like, damn, you're bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum. Мұрындык баласы Юсіп Сапыроварды бұрдай өтті. What you hiding from me, baby? Tomorrow I'll see what you want me to see. Жанды қостарымыз заманды марқұмат. Дөзіктің бәрші Одноклассник жүрлері 9-шы Д-класс бәрші Одноклассник жүрлерінің жүрлері.
Salamat bolun, oynagan ayak kollarını salmasın. Köp akıtka dinin öküsü bunday sozulgan toy bolgan jogat. Evet, gelin göller yan dosyörde turamız. Saudet Bek hemde Nilufar. Kadirli dostlar, künümünün ek jasqa bir sonday jaqsı tilekler bildirildi. Bildirilgen jaqsı tilekler ilayim Allah dergayında kabul bolgay, kosulup atırgan jaslarımız bakıtlı bolgay. Demek özgüzegünde jas jubaylardın da kelgen toy mimanlarına degen tileklerini esse. Birinci tilekte sunday saltanatlı jaslar toyunun sebepşisi. Kala berse jas şağırak jol başısı Dәулет Бектен тілеклерімізді баслаймыз. Басқалар қол шапалақларды қағып қоямыз ағайындар. Әуелен бар әмеге ассаламу алейкум. Келгендеріңіз үшін рахмет. Сол бірінші ата-анама рахмет айтамын. Сол жора жолдастарыма да рахмет айтамын. Әмеге сүйіңізге той деп барайық әме. Рахмет. Тілекілер қабыл болғай. Тілекілерімізді тоқтатпаймыз, сауым етіреміз. Ендігі тілегімізді және де ұсындай шырайлы жасылар тойының себепшісі, қала берсе аппақ лепас киінген тойханамыздың гүлсол маликасы Нилуфардан тілекілерімізді дауым етіреміз. Және де қол шапалақ керек әзілер. Хамеңізге рахмет кеп отқаныңыз үшін. Ең көп ата, енеме рахмет айтамын осы күнге келтірген үшін. Рахмет әмеңізге. Той бола берсін. Рахмет, тілек қабыл болсын енді. Ішіндегі айта бер. Енді мына тойымызды құрдан құры мына прямой эфир қылып өткізіп атқанымыз жоқ. Өйткені той иесі, қуаныш иесі Шарападдин ағамыз да бүгінгі тойымызды қуанып тамашалап отқан болса керек. Дәулет Бек, мархамат, әкеңе міндеттаршылығыңды білдірсеңіз болады. Папа, сізге көп-көп рахмет. Алдымызда аман болын. Сол мама, сағына рахмет көп-көп. Рахмет айтама. Рахмет. Саламатлық тілейміз. Сөз кезегінде Шарападдин ағамызға да бізде ұзақтан болса да тойлар менен құттықтап қоямыз. Жасылар бақытлы болсын. Ұлларыңыз, қызларыңыз алдыңызда аман болсын. Әлем ұсылардың қызығын Зағипа апамыз менен теңдей көріп жүре бергейсіздер. Мамасы айтасыз ба? Ауа, енді ауа, келген мен бір мимарларға айта жақ шығарма десем, күйеуім айта жақпан дейді ол. Рахмет, оның яқшы мархамат. Демек, бірінші өмірлік жолдасыңыз, оның соң келген мимарларға міндеттаршылығыңызды білдіріп өтеміз. Міне, көріп тұрған шығарсаң, құрметлі жұбайым, құдайым, міне, саған рахмет, көп-көп сіздің арқаңызда, міне, балаларымыз, қызымыз, келінімізнің тойы, бақыт тойы болып жатыр, құдайым. Рахмет, көп-көп, құдайым, денсаулығым болсын. Не қылдаймыз, аман есен, құдайым, елімізге қайтқайсаң, құдайым. Рахмет, көп-көп, құрметлі жуайым. Сіздің арқаңызда сөйтіп, елге неге, елдің ғазинесі дейді, той дейді, соны тарқатып атырмыз сіздің арқаңызда. Рахмет, құдайым, мына балаларыңа да рахмет. Сіздің жоқлығыңызды білдірмей, құдайым, мені сыйлап, суаққа дейін еш несін көрмедім. Қызларың, қызыңызға да рахмет. Рахмет, жұбайым. Не қылдаймысың не? Күніменен келіп атыр, хамме қонақлар бәрі сыйлап, хаммеңізге рахмет. Нар бірінші жора жолдасына. Құдайым, сұлардың арқасында хамме зат, міне, не қылдайын, Prime Cinema дейді, міне, күніменен қызмет атқарып атыр, бәріне рахмет, мына өзіміздің баламыз, оған да рахмет, фотограф, шүкірім, құдайым, бақытлы бол, мына өсіріп атырған ұлың қасына, құдайым, қыз көріп, құдайым, нахан семья болғайсаң, құдайым. Хәммеңізге рахмет, туған туысқанларға да, мына қайнымызға да, менің өзімнің мұрындық балаларыма да, қайнағаларыма да, абысыларыма да рахмет. Біздің өзім жол көрсетіп келдірген, міне корреспондент қайнағам бар, журналист. Рахмет, қайнаға. Алдымызда атам болып жүрсіз, хәм қайнаға болып жүрсіз. Рахмет сізге. Хәммеңізге рахмет. Көп-көп.
Рахмет, саламат тілейміз. Тілегіңіз қабыл болсын. Соңында өз кезегінде айтып отырмыз керек. Бүгінгі тойымызда Алматыдан бажасы Мейрамбек ағамыз, һәм де Атыраудан бажасы Жаңаберген ағамыз да жасларымызды құттықлап атыр. Саламат тілейміз. Тілектер қабыл болсын. Мінекей жас жұбайлар да келген той меймандарына өздерінің тілектерін білдірді. Енді қадірлі меймандар, аққан дарияның басы менен ақыр болғандай тойымыздың да жұмақлану алдына жетіп келдік. Қадірлі достар, сіздің менен бүгінгі тойғанамызға арналған сәт-сөбеттерімізді жұмақлаймыз. Тойлардан тойларға көріскенше, хош, сау, саламат болыңлар деп қаламыз. Жас жұбайларымызды сән салтанатпенен тойханамыздан шығарып саламыз. Жастар бақытты болсын.